nii, ma teen siis otsa lahti Jõgeva valla poolt, et kõigepealt see, et tegelikult jah, oli parimal juhul oli lootus see, et täna on juubel sellel uuel ilusel staadionil. See kord kahjuks tuli talv varakult, et seda täna ei õnnestunud teha, aga ma arvan, et sellest on katki midagi, et eks teeme teine kord. Meil on väga, väga hea meel, et Igori sugune eestvedaja ja klubi noorus on siin Jõgeva vallas ja linnas tegutsenud. Tänu sellele on ikkagi Jõgeva maakond jalgpallis tõusnud uuesti Eesti kaardile. Te olete kindlalt tugevad tegijad, ütleme nii palju kui võimalus selleks on. Ja ma arvan, et see kunstmuru väljaks ja tehti, mis on väga hea muru, nagu jalgpalliliit ütles, et siin võib ka preemiumiga mänge mängida muru poolest. Et ma usun, et sellest väljakust on nii palju kasu, et noorus tase hakkab veel kiiremini üles mäkke minema, et te saate hooaega pikendada. Et ühesõnaga edu ja jõudu Igorile selle asja vedamise eest ja kõigile mängijatele, et tulge siia vaimastele trenni, tehke trenni ja jõudu mööda maitame kaasa, et need trennid võimalused siin on head sellised olemas. Palju edu! Tänan! Igor, head spordiinimesed. Igor muidugi tegi meile natukene külma. Kutse peal oli selgelt öeldud, et väljas on täna mäng. Ma olin ka vastavalt riides. Mul on siin all ikka nagu lühike vorm ka. 20 aastat ühte spordiklubi vedada. Mul paps alati ütles, et ega täie mõistusega inimesed spordi eestvedajad ei ole. Sest kes see loll tahab olla? Kõik laupäevad, pühapäevad, kõik õhtud, kodunt ära. Õnneks on sellised heas mõttes hulle mehi, kes tahavad midagi teha, midagi anda ja see, mida sa oled 20 aasta jooksul teinud, see on midagi fantastilist. See on see, mille juures me peaks kõik sügava kummatused sulle tegema. Sest sellised mehi ei ole palju, kes on aastakümneid vedanud sporti, toonud spordi juurde noori, need noored viinud tippu. Edu jaksu ja palju õnne kogu sinu kõrgu. Arvesta sinu vanust võib-olla öelda, et austatud ja lugupeetav. Igor, et sina oled seda klubi 20 aastat vedanud ja kui me enam-vähem üheskoos alustasime, siis öeldi, et jalgpall igasse kodusse, siis tuli see ütlus, et jalgpall on parem kui suusatamine, eks ole, mäletavad seda. Ja nüüd sa oled seda tööd teinud, kui mainiti, et 24-7-25-8, et sa oled olnud oma klubi mängijatele nii isa kui vanaisa, kui tädi kui onu, nii et sa tead, see on suuresti nagu niisugune lapse hoidmine, et sellega oled sa suurepäraselt hakkama saanud muidugi oma isiklikulu ja aja arvelt. Ja kõige olusem on see, et sa tegeled noortega. Noored, iga jalgpallur platsi peal on üks põlev tänavalamp rohkem, nii et see kasvatustöö, mis sa teed, on ülimalt oluline ja annaks sulle Jumal mõistust, nagu öeldakse, tervist jõudu ja edasi minna. Ja kuna ma praegu esindan siin vanemat maavalitsust, siis luba kõigepealt anda üle tänukiri MTÜ Jõgeva spordiklubi noorus 96 laste, noorte ja täiskasvanud jalgpallivõistkondade silmapaistvate tulemuste eest on esimene. Aukiri Igor Orlov pikaajalise tulemusliku töö eest jalgpalliklubi Jõgeva SK noorus 96 tegevuse korraldamise ning jalgpallikultuuri arendamise eest Jõgevamaal. Jõgeva spordiliit Kalju õnnitleb teid spordiklubit ja Igorit juubeli puhul. Kas te teate, et te olete üks paremaid spordiklubi siin Jõgevamaal? Ja kindlasti te olete õnnelikud, et teil on ka selline eestvedaja, fanaatiline Igor. Kui teda ei oleks, siis oleks kindlasti klubil hästi raske. Nii et hoidke teda ja Jõgeva spordiliit Kalju veel kord õnnitleb ja jätkugu teile jõudu edaspidiseks tegevuseks.
Ma tänan kõike, et te tulite siia ja teie sügavate ja südamlikute soovide eest. Jalgpalliga hakkasime, et esimene vanus, mis me võtsime, oligi vanus 1991, 92, 93. Praegu selles vanuses siin on esindajad mul Eiko. Aplausta! Siis oli vanus 1996. Jalgpallurid siin esindaja on Kevin Liblik. Liblik nimi Danso Leppia. Andrei Sivakin ja Kevin Keek, Jürgen Hiljurand. Need on ka juba liitunud täiskasvanute meeskonnaga. Ja siis nüüd järgmine vanus oli meil 2001 kuni 2003. Siin esindajad on kõige rohkem, et see on küllaltki noor võistkond, mis mängib järgmine aasta U17. Ja kõige nooremad praegust esindajad meil siin istuvad. Need on 2008-2009 sündid poisid. Need alustavad järgmine aasta seda põnevad ja huvitavad jalgpalli teed Eesti meistrivõistlustel. Ja on meil siis neidudrid ka, kes kavatsevad väga tõsiselt järgmine aasta esineda Eesti rahva liigas, naiste jalgpallis ja võitada. Pane nüüd. Vastas võistkonnale tervist! Ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 na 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 ba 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 na na ba ba na na to kali do potato li kani na lo manika no tika ba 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 na na yo plano fu la pano no tu na banana la kamo pita la mo banana ba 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 na potato banana to kali do potato li kani na lo manika no tika ba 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 banana.